Bodybuilding li zangra jiakhava, thāda thingkashida machukki no. Jiakhava, ithumnala kaphaokida ithumna experience hi theikida, thāda ithumwui eina tangsikngai. Bodybuilding zatlo sāra jiakha machuk kazat zat kasā khina, khunduk manga yang zat zat kasā khina. Khiwuivang khala jiakha ashida once, ashida ari asāli ashida zanghaiva, mirin kathar haophok haina. Nawui khangachā mirin pa chi, chi chihophungailaga na mirin kathar haophok haowa chi. Iwui ngasotna bodybuilding la le fa fa pam. A hi shakzāda zingkum 15 ai, arui tangda nao maleira. Azing thāda house, yaruila kashim sālu. Azing chi mazatlui jina. Pura totally shut down sāhaina. Okay. As, ipreiva thāda sāliva, upai maleilaga kaji thāda. Ithum amra rangkhaiva kapai sānda, na kapla, anili rāsam chichen i tangnao jite. Mai. Iva arui nung mang ka karang ko ta chang, ana sanction sāngnaoluga. Kai Mike Tyson na arui phongmei kapu chi. Athumna tui khamtui chi, malei chi alung kapat zang ding, chithāda marna kapkhaibingna chithāda kapat zang. Oh, marna kap. Ithum Tangkhul kaphung hiva, pheisā lansing kaphungliva chotlāk dei. Aram khikha teida jihaola. Lupā thingkhawui kapsang eina lakh lakh vātākida. Tiri ngazan sāwai chi. Ithumna cham mangna hai pang hithāda mangarak ma. Hithāda ngaraklāk hi. I mathāli, as, i khalatta luksuiya. Laga wuk chi, as, machithā kachi ho, tara chungda mamang kapai malung khavāt chi kichak khalatta. Thāda warlila shirngai jite thāda. Insulin syringe eina, ithum yu hai tong yu apam hi. Wash out sākhavai pai, ithum post cycle therapy so, PCD thāda, short form PCD. Chi kapsang atam hili, muscle la nguipetao. Direct eina muscle hithāda marar sā chi. Hithāda ungda jite thāda. Ithumwui awon nguhui kahai thāda chang. Hithāda ungda tu haina, chieina, as, wuk khanang vāthuilu haida vai. Laga wuk kakhanang hi, kapkhaibing wuk kakhanang hi chakshina dei. Thāda kichak khalatta emotional sā. Ithum apāngli makap, ina apāngli kakap pa chi nung hānglo. Okay. Thāda, sikuibingli, sikuili kap, sikui pangkhavai vanglo. Oh. Poultry hi athum, poultry sāngasai ka ara chili muscle rāngasai testosterone. Kathang sangli na. Chi kathang sanghai jiva. Pangmeihai. Oh. Makhangkhar thong khangkhar niya. Makhangkhar thong khangkhar. Khangkhar chānna kapsang hai chi. Alungli atang nong sāzangwa. Oh. Chithākha ice pack na khan khangna khan na mai la kaja. Chi kakap atam hi. Frustrate sāzang tu. Frustrate sāla. Haopam jila rai thumi. Mina kai masākhami jile. Pat sāshok, pat tanam sangina khangli. Chila, chipa chi tek, laga chi windshield pa china, ithumwui. Ahui ngavang sek chila. Leikashiya Tangkhulnaobing, aja iwui chānphei hili latluishitta Mister Homreishang, a hi Joytharwui einana, kala Delhi li fitness trainer akha sāda pamda khaleina. Chieina aruihon ithumwui khanuithot shokrāda khalei, yarsho lāshiyo mateila kachungkha mi kachungkha hi fitness vak mi kachungkha gym li kavā theida khaleina. Chieina aja awui experience eina ana trainer akha sāda hiwui kankhana, hiwui kashok kazang, hiwuili chānphei kateokha sāsa kaji hili, ana mathān thuthup eina mayāmilaga iwui thāda conversation hili rāzangkhami vang kachangkhat ningshiya. Mister Adao Homreishang, nali iwui show hili, yaorali iwui conversation hili, nali welcome sāda kala nana rākhami vang kachangkhat ningshi ringphai kaji chi hāngngai. Iniwui viewers bing vang, kala audience bing vang, na khalatta akha introduce sāmihaolu jo. Ningshilāka ya mai Kokhangamlila, thāda kathāda hāngsikle ithum ya, thāda khikha masāthei sālala, nana platform hili khuirākhami vang, nali kachungkha ningshida lei, kala rimeithuida ina khikha mahāngrangkha, mahaophokrangkha iwui ming first hāngmihaoga, iwui mingna Homreishang Haoshimung hoi, i hi Joytharwui einana, ishāvāna Haoshimung Peter hoi, ishāvāwui amingna Thingkhuila Haoshimung hoi, ila chinaongarā shini lei, chili ina paisho. Nana last la? Ina last. Osh. Kha. Nawui ai, iniwui chi mazangranglaga, nawui katam kashiwui apongli kateokha hāngmilu jo. Iwui katam kashi hi, as, hāngsi kai ishāvā hi, pastor sāhaowa da shim thāda, apam a exact halim pamda thāda, tanghaina Sacred Heart li tam. Pastor ka catechist? Catechist. Catechist, ya? Catechist center. Tanghaina Sacred Heart li tam, tanghaina Savio li ungtam. Lastly, ithumwui thāda, ithumwui arui government school eina ungkupsangkhui da. Okay. Kachi karan kha ina tamkhui ji to? Ina tamkakhuipa hiva thāda. Ai, kala ningsanglāk kahai da lam sāmana va. Ningsanglam, ningsangphungna. Ai, ishinala tamlulei va, rāli kaphung hiva thāda. Thāda rā chili va haikahaina thāda ina. Ina 10 plus 2 va ina thākhui papam. Chiwui thili i hi Delhi kāhai kasāna ina. Laga thāda Delhi li kālaga first li va, ai, kathāda hāngsikle. Khi sāda khalei kajila khamachuklam chukrang sai. Thāda just blind eina thāda kakāna, mina ot sāda lei chieina thāda kakāna. Mina ot sāda lei chieina thāda kakāna. Kakāna. Thāda khi sāda blindly khala, thāda kakāla. Blindly khi sāda khalei jila. Khikhala maphaning thāda. Okay. Thāda. Nana fitness wui apongli vākahai hi, khi zingkum atamli or khipāwui eina tamkhui shikhuilaga or maningakha nana sāngai hi kachikathāli yangkhuilaga sāphok kaji khala? Fitness hi, thāda hāngsi khava, ithumwui thāda ara ramvak eina hāngsi jikhava, fitness pa hiva ithum ramli va chaka, fitness kaho thāda mari khangareo kajipa hi khalei lam leiphungthu. Thāda ithumna thāda khararnao eina sākhava, mari ngareo khava, asā sāzu kho, thingri makhei kho, mangareo phāphālu kajipa chiva shā jila. Kha ina haophok hi, i 2010 li kāi, laga 2012 li, thāda local gym li thāda on off, on off eina thāda ngareowa. Local gym li, local Delhi gym li, ya? Delhi li, ya. Thākha shimvak va na mangareo sā jila? Shimvak pa va fitness khi, gym chi khi, khi idea maleisā jina. Khikha mathei, khikhala matheisā jina. Khikhala matheina thāda. Delhi li kālaga idea hi katheinao jina. Thāda fitness wui matang idea kathei lam chimra ve. Thāda ithum Tangkhulnao akha khani va thāda. Khangareo vangareo sai arui nana achon thang, acha kachāngwui, Kapingshang. Kapingshang wung chi. Ili ngareore da ana ili. Ana ili ngareore phunga. La thāda reidala ili ngareosa ngareosa da khang hāng phunga. Alakhala ithumwui tangda hili pamsao. Eina apana local gym chili ngareowa da, ai, dao ngareosa ngareosa da thāda zang khangareo nuwa chili. Laga, ai, khangareo da khisāli thāda ningtā khupai jang thāda just enjoyment vang zang nuwa. Thāda ngareo kungai laga thāda, ungai laga thāda ot vai, vai jino. Thāda fitness kaji hi khikhala maphaningna ve thāda hi vāsāhaora, professional line chi o hi thai, khipākhanala guidance sāmana. Hi wupong hi jang. Kha chili thāda ina ngareo vāmaman, thāda ningsang kateoteo, ningsang maman, ningsang mamanlaga asta athumna trainer sāda khalei, kathāda trainer sāsi khalei jang, kajipa chi, ungchukkhui jino. Chitheilaga iwui atungchangla chonā khalei sai. Ali achon trainer thāthāwui institution thāthā leila, kajipa hina unghānphok haino. Ina achon, aita, ina yangmike, thāda. Google thāda ina check sālaga ina hāngke da. Hānglaga chi first, ishāchon inina haophokki 2014. 14 hili, arui ithum Gold Gym wui yang. Gold Gym wui chili akha samphango, chi atam chi Rohini li leisaiwo. Ithum Priya Cinema ngalemchang li jang. Chili institution lei kajipa hi shā jino. Chieina Google li zangphālaga number khuishoklaga contact sālaga chieina chili katam chi haophok kahaina chi. Okay. Zingkum kayā tamla na? Chiliva ithumwui chi course chi 3 months mangna chipa chi. 3 months mangna. Kha chi ithumwui Gold Gym pa hi first katampa hi ithumwui experience mathei china vai, amei. Chikhava ithum nganuila khuina rinda kathā khararthot eina lei ithumwui mari khangareopa hiva ithum kaphungvak pava cham lei ithumwo. Tampakli compare sākhava jang sports wui pongliva. Ta tammaman thāda yi tāda khaleina. Yi tālaga thāda phungda khaleila kha kaphung chi makānna jina vai last li. Chikhava phap katāpa hi kānnamei jino. Kaphung chi makānna jina, phap katāna cham phap katāpa chang kada. Ithum chadam, 12 plus kinda. Direct, direct. Achālakha exam khamada dong papa mai no. Ena chipaliva, i first pa hi, phap tāla just thāda by heart pai sāpam haino. Ena first ithumwui written pava pass sāo. Ena viva li, viva pali vāthi haino iva. Laga nervous la leo, confidence la cham leithu. Laga, ana khi hāngkha, khi hāngkha banda aphei thā kathir kapamna jang. Laga iva, thāda hāngsi kha, yaruilila khanganingla mangvāpamna. Nala thei. Phākazā kha manglik zatpa chi. Chithāda, chitheilaga, chili teowa shoihaina yu je. Chitheilaga, chance akha shimli phungte, Gold hi. Okay. Chitheilaga, vālaga, vākathā pali chi, kakhane vākathā paliva pass sāhaina. Practical eina ithumwui, Written pa pass sāsālaga viva pa chi fail sāsā chino. Khangahān pa chi chang. Kha chi atam chila khikhala mathei thāda pura blind eina tamkhuikhuina ina, arui goal pa chang. Oh, blind eina tamkhui. Blind eina tamkhuikhuina. Thāda chiwui thili next course khi vātamda? I hi chiwui thili next course vākakhui hi. I chida first ina hāngngai fuke, chi Gold Gym chi i 15 kupsang i Anytime Fitness li ot vāsāhaoda. Fresher eina. Oh. Laga ina chili akha hāngngai pa yang. Ina la kasai kaphaninglaga lairik katam hi graduation la, master tamla, thāda, kathāda hāngnikle. Chi tamkhui sālala, yaruili khanganing kaji hiva important sālāko. Amei. Chiakhava, ara i hi tamkhuihairala, ila certificate singhairala, kha ina client akhali attend vāsāki kaji hi, i chi hi chila. I kathāda haophoksi khala chang. Kathāda hāngphoksi, kathāda haophoksi. Okay, okay. Beginner li kathāda kha, kathāda khimang eina train sāsi khala, ai, si khalattala. Nervous leida, washroom khani kathum shida zangya. Chang chukkhui kapamna da. Trainer sālala. Trainer sālala. Da chi iwui kaphaningliva, thāda confidence pa hiva, thāda leiphungra. Iwui shong eina chang. Da chi thāda zanglaga thāda ngaironda thāda chili thāda ungta maman. Laga ithum hi tamkhui sālala, client li masingkhuiakha experience maleimana. Client pa china khi phaningda lei, ana khi sāngaida lei chipa hi. Athum eina tamkhuiwo ithum pa hina. Course pa chiva teida khaleina da. Kha tamkakhui pava client eina tamkhuili ithum pana. Kathāda phaningli. Oh, ana kathāda sāngaili, chithākha ina ali kathāda exercise chi sāra. Laga ithumwui tamkhui sālala ithum hi creative sāphung kaji. Variation hi sangphung kaji. Chieina variation sangphungra, chieina ithumwui movement mobility hi idea leiphung kaji. Injury tamkakhui chang. Chieina chithākha i hi tamvāngailu haino. Chieina tamvāngaina i 2018 i ACE da shokte, American Council Education da. Okay. One of the toughest thāda. Sakmeikap kaji course no. Kha chipaliva i experience naola kateo leo. Reda katam main chiwui katam chi ngatei hāngngai de. China zingkum kachang? Chipa chiva 6 months hai. 6 months, yeah. Ithumva matheimane. Chiakhava, graduation hi kathāda NET exam thā thākhala chipa matheithāmana kho. Chili vātamhai chi. Vātamlaga exam khami chi, ithumwui apam athum hāngmiwo. Na hili vāthāra, na hili vāthāra chi. NET exam kathā type theiwo. Chipa chi. Saklāka. Chipa chi ana athumna apam chi hāngmiakha address li vālaga computer li. Vālaga chithāda chili exam vāthāhaina chi. Exam vāthākha chithāda tick serni katongkha. Chili thāda athumna question khangahān chi thāda kachina mashung, kachina kachi thāda chili namkimne thāda. Thāda chili, chi namkupkhaoda. Direct chili pass sākha direct certificate direct iwui mail li rāzanghaokine. Oh, direct mihaora. Mail direct chili direct ne. Laga chiwui course kakhuiwui pheisā eina exam kathā pheisā ngateiliwo. Oh, course kakhuili lupā kayā da? Iwui chi atam chi 65 kāde chipa chi. 65,000, ya? 65,000. Exam akha kathāli 25,000 de va lu. Oh, exam kathāli 25,000, ya? Kha aruihonwui atam hi shākhava 1.5 kāda shai. 1.5, ya? Course kakhui ya. Chithālaga, chi tamkhuikahai chiva, thāda, as, thāda, i khalattala, ningphā china, chiva. Ara thāda, Hindi tuina hānga pap ban kya. Pap ban kya, ya? Chithā china, chikha, ACE pa hiva okathuina recognize sāmithui chi certificate ano. Khava ithum India paliva 6 month eina kup chila. Changkha ACE va, ayarliva 3 years. 3 years, ya? 3 years no. Ayarli 3 years, India liva 6 months. 6 months. 6 months eina kupsang chino. Okay. Chiva hiwui zatkhana sāhaomo. Chili, hili 6 months eina kupsang papam. Kateonao mazangnaranglaga akha ngahānkahaina. Nana hiwui exam hiwui hi preparation hi kathāda mai sākhala? Kala khi mai darkar sākhala chi ithumwui exam wui preparation hi main sāda ithum tamchithei atam hi. AIIMS specialist tungra de. Doctor. AIIMS wui, ya? Specialist. Okay. Ithumwui aruikuiwui, ithumwui arui kathā, ithumwui heart specialist kathā, kachungrai, athumna, ithumwui arui demo arui ithumwui dumbbell arui demo khuirālaga chang, hili hithā hithāda mathāda tamsei. Oh, phasāwui parts. Phasāwui part la va tamsei ser katonga. Oh. Hithāda khangahānkha ali kathāda zira kajipa hi, hi tamsei kha exam li chi kharāno. Chieina exam li kharā hi ithumpa hina mikumowui asā, anatomy pa hi mikumowui asāpa hi ithumna ungtamluila. Part la va chi. Ana mari chi khangahānkhava. A chi kazā sā khimoi na sāra kajipa hi. Thāda tamkasei pa chiva, thāda tamseila. Kha va kharā pali twist sā jila. Okay. Ithum pali kuinao kateo sangsei ko. Chithāhailaga, chithāda main sāda ithumna arui tamda khalei hi, arui, khi to, ithum fitness, arui nana hāngla fitness, main sāda fitness li focus sāi ithum hi, American Council Education pa hiya. Fitness li, ithum fitness pongli mathālāk eina tamsei ya athumna. Laga arui exam kharālila fitness chi rāpapam. Chieina ithumwui biology li diagram yekna, diagram eina tangda langhan chine. Okay. Diagram eina yeklaga, athumna yekmeora, diagram chili, kha chiwui akhri shok chili, khi shokta veins chili, arteries chili, khi vāshokto kajipa chi, ava ngahānwo, matakhak chi. Chieina marakhali shim ungkhava, yes. Rai, kateo tamsāsa manmeida tamphurda jin dena. Hi, thāmeida pass mark khuirda ivan ja. Kha na lairik matamngaila certificate va mathālāk eina khuilaga. Ma, as, hāngsa jiakhava, thāda hotkhanā kajipa hiva kachichān leiphungwo. Vai pana last hi unglaga thāda lairik hiva, thāda fitness kaji hiva lairikla tamphungra. Kha ithumwui, ina chilākha tui sākha, kasā khaleiwo. Ithum ramwui side vākpa hiva fitness wui pongli chākha matheithumo. Chieina, mari khangarānaobingva, mangkhamabing, lairik makathembingna khangareone. Thāda hāngchino. Khava ithum hili, hiwui field li kakazang eina chang. Fitness mathāthei khava, mathālāk eina tamhai khava, phaptānglāko, thāda client. Lairik kathembingna fitness. Lairik kathembing pana zatmei. Chieina thāda, kathāda hāngni khala ithumwui, like, thāda hili, hiwui eina compare sāmihaoke. Yeah, trainer masālākrang ithum Tangkhulnaolila. Iva trainer thāmayang thāda kateowa. Chapri type, chikha thāda chuki type na. Athumpa hina asā kakvakpa hi ningsangmei chino. Khava like muscle kaka ya? Muscle kaka, thāda pangdei hi kaka chi ningchānglāk chino. Khava, arui nana khangthāla tamkhuihaibing, themlākhaibing, athum hina fitness wui kakhalat hi phaptā chino. Laga, ikathāda hāngni khala fitness pa hiva, mari khangareo mangla fitness mahāngpaimano. Amei. Ithum fitness khangareo hiva, gym li khavā hiva, at least mental, ithumwui, kaikhava depression lei, kaikhava anxiety kathāla lei, kaikhava thāda ot pam eina rālaga stress lāk eina rālaga, gym li rālaga relax rāsākhui leiwo. Chili relax rāsākhui chili, thāda ithumwui mental hi ringphāakha, direct ithumwui asāli activate sākahaina thāda. Mari kakhangli ringphāmei papam. Laga thāda ngasotnaola kathar samphangakha chili, thāda khararchan chānphainao sāngarumlaga, ai, hithai, hithai da rākha yang, thāda ning chi ringphāngasakmei papam. Maning chimang maningla ithumwui thāda awui activities vāklila mangā vāngasakmei papam. Kha ithumwui, arui ina Tangkhulnao shongvā eina hāngsi jiakha, khararnao thot eina hāngsi jiakhava, ai, athumna ngui kaji pa maningla khava, ithumwui, arui fitness pa hiva thāda mari kakhang mangna fitness maningno. Jiakhava yanglu, thāda just imagine, thāda arui ithumwui naoshinao, aruirui zingkum khani kathumwui sālala, longpongda yongshap ya. Jiakha athum aruihon tension khikha maleimana jila. Chi energy quit asāli zangda khaleina jila. Kha ithum, ara ithum rarmamanda, responsible khuimaman, shimkhur khuimamanda ara asā khangakai pak kahaida. 50-50. Akhana ithumwui shimkhurwui problems leipapam sāra. Ning chi tangkhai chili vāra. Tangkhai yangwui ot zangna chieina yang chi ngakaihaino. Chieina arui ithumwui thāda arui kathāngni khala ithumwui fitness, ithum pro level bing, thāda fitness wui ithum master trainer bing yang. Iwui reida, iwui, i TRX khuida. TRX wui, chiwui master trainer yang, Australia wui eina unglaga. Ana hāngda. Fitness kaji hiva, thāda, kathāda hāngjiakha, na ringphāphungra. Thāda pura thāda mind chi free sālaga, nana gym li kar kazang tharan, nawui shimli kayākha ot leisāranu, nawui shimli kayākha tension leisāranu, quit chiholu. Gym li rāzanghai chi thāda, nana workout sāphokhaiya, nawui mirin mataisangna da hāngo. Ana hāngda khalei ma. Ithumna, ana hāngda khalei hi, ithumna workout pung akha sāla, nawui zingkum chi kum akha mataisang hina. Workout sāya. Jiakha workout sākha mari hi kakhang pa maningla. Khava iwui asā kathāda maintain sāra, asā kathāda semra. Kathāda ithumwui skin chi tone sāra, firm sāra kajipa hi. Hili focus sāmana. Chieina ithumwui aruirui, ithumwui kaikhava, ithumwui cham mangshunna haila lei kaikhava. Kaikhava thāda ithumwui intoxicate thā kachungkha leipapamma. Da athum eina masāla rālagala, avāva atpana mahāngmachinla, gymli rāga reborn rāsālui jina ve. Phraktālāk einala. Gym thāla. Vareshiwui born again thāda. Gymli rālaga gymli, reborn rāsālei. Reborn rāsālei jila. Chika gymliva thāda ithumwui screen kha kasang hailaga fitness thāda, fitness model thā jengkhava ithumna yangkala, tao thuma khangkhai je. Ning hi ringphai khava. Ning hi ringphai kha weight chungmeida khangdei. Mai. Kha nana ningnaoli teokha, totnaokha stress rāzanghai je. Na 20 kilo eina tangdala kakhang je. Lei chi sālāk eina khang je, thāda khangpam jila. Okay. Kha nana ning chi pura mental chi pura prepare sāhailaga, i sālākra rāzanghai khava. 20 hiva ngaveng kong haina. Direct thāda hāngti hāngphāna kazā shaphaina thāda. Da hi fitness hiva hiwui ithum kuingatok kachungkha leiwo, ithum thāda ning hina sāda chihai hi. Asāva thāda ngalang sāda activate sānglānghaowa. Okay. Kha na ili makahāng akha lei. Mahāngrang chi akha lei. Nana Delhili kālaga kathāda fitness wui hi vak vāngaihaokhala? China. Chipa chi mahāngrang. Kathāda inspire sākhuikhala, kathāda zatngaihaokhala chi kahānglu jo. Iwui fitness hi first i Delhi kakā atam hi, as, chokkan da vai hi. First kāla Hindi li mamatuithei. Ai, khikhala masāthei thāda. Ai, da mayangwui, ithumwui, da tui zakshi, BC chi thābang chi katheina da. Teng ka BC, thāda chipa chi, ta, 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 ta khangda. Da hithang hi, ithumwui hiwui chike tu hili, ithumwui M Block Market hili, ithumwui Thailand wui akha shosaiwo, restaurant na. Ina price langmithongnei. Mathānhaida. 6K mang da ja. Okay. Naraina wui eina hiktānda, bus khaning chi kaktānda. Laga ot tak sādala? Ot tak sā. Sālākra jongmo. 6000 samphang. 6000 ishi mi kathumna. Okay. Laga ishi kathum hi, akhana Hindi matuithei makap sāna ba, kateo kapamra da ja. Laga thāda kathāda hāngchikhala. T-shirt, ithum shirt hi kachar samphang china, long pant kaji, phuiop kaji khe. Ship, otpam tangpai shirt kachar chi kuhung wanya. Kasāva nya, bus, ja atam chi Blue Line zatsādei. Blue Line liva hithā kazatna. Kachar chi thāda kuhung eina takzang nya. Lai kuhung sāla mayangli man khamei ja. Chitheilaga, ungsonao hiva Delhi akhava hi mi pamshaida va, ava, ana shongfa than zatser chino. Athum ramli la theisā papa pung. Chitheilaga, thangkha, manangailāk eina shokkhuida. Ungsonao ini hi tongda haino. Chithon chi ungsonao akhava hi experience pai vai. Offside da. Kha chili poster akha chili ithumwui Shah Rukh Khan na apungnao sangai kathāda leiwo. Shah Rukh Khan wui. Ithum bus stand akhali. Ithum hiwui chikewui, arui ithumwui chike one wui chili ngacheiwo, ithum. Chili Shah Rukh Khan na poster sangaida, pungnao sangaida pammo. Kha chithon chiva pung masangsāla, katei sanghaina va. Ininiva pung eina khamachutno. Ngatei ha. Ara okla tongda. Otpam. Oh, nanina khamachukpa chiya pungnao sanglaga thāda pamhaida chili machuk china machut katāla. Oh. Kha chithang chiya khuishokhai sā. Khuishokhai ka poster kateina vai sā. Poster kateina. China iniva okla tu vak tongda. Ma okla vak tongda kha inina chike kali leikhala chu. Thai food chikali zat leikhala da phākazatna chili. As, pung, zinchong chili pung 3li vāzang, pung 6li vāzang hina vai ni chi, shongfa mang zatli. Na chili ila Hindi mashokkhala mashok, chapchāda thāda. As, manangailāk eina sākhui. Chitheilaga, chili kachāng khani kathum sāi. Khani kathum sālaga, tangao, Diwalili pheisā teonā mida ngamnolaga tanghaino ithum chi. Aiya, kayākha mikahai? Kateili lupā 500 mikahai, ini ithumli lupā 200 mang mihaino. Manager pa china. Ena, anana, ithum Tangkhulnao hi, kuili marok parcel da. Store room li camera masangthumo. Chi ithum man zangthang mihaino. Police li ko, laga kamahai chi. Chi atam hi phone la masingsāmano ithumwo. Athumwui kan, ashi kaphā phā chang, kha ishi contact number hi na masangda, thāda tangao thāda. Kathāda kop sanghaokhala lam teilimne. Pheisā teonā mi china. Shaomikahai. Ishi ithumna store room alungli. Ithumwui stock, ithumwui han kathā hi apam stock akha leiwo. Restaurant na. Kha nathumli khi eina teomeimei mikahai? Ithumli chi makathei. Kha athumli 500 mi chi theikahai. 500 khami chi thei. Chikha staff bingna chi theingarok shommo. Ai, nina ithumla 500 chi sāda da phut chi 200 khuishok rāsāna. Store room li adjust sangsang ni chi tongana. Kha chi khamahai pa chi ishi thumthum mi phone singno. Okay. Contact maphākhui zak sai pangwai da athum chi. Chin sā kachang lute. Mahai khai jo. To chiwui thili kali vāsāhao? Chiwui thili iwui achon khar hi, a hi salon li sāiwo. Salon li sālaga, ai, hairdresser tamlu da hairdresser la kashi tamde. Tampopai tanghaino. Da kati khit kapam yang hina, ai, shida ikpan khit pamlu da ini kahāng mamni shachon rongli la. Khit pamlu da tanghaino ina. Tanghaino, tanghain. Chithāi katanghaina tamhailaga, arui, i malairo. Kasi phungnaona wo. Narayana li pamrumda chang. Ithum apparel sales li samphang samphangda, as, ayang, i gym yo leide. Vāngarao sko, imang manghai se vā sko, iwui, ano ili paishep nong se ko, hi kahai dia. Ko, leida wan, teo improve sāthei mo, ena i hi chili pit kahaino. Oh, ana kaji chili na pit kahaina. Chi kha fitness sāda hithāda khilo khani na thāda. Kahak size mang yang kazan ni thoma. Form apa mak theina. Chithālaga chi vāngareo china thāda, chi vāngareo mamang, reo mamang laga on off ni khat sālala. Ot pan na chang, on off, on off. Laga chi atam sāsā atam chi iwui skin care wui li sāsaiwo. Ithum Thailand wui nyang, kathara shok sāda Rajouri main market li. Lupā 9,000 mi papam chila. Lupā 9,000. 6,000 ren, 9,000 kahai wara. 9,000 hi chi. 2011. Oh, hi first hi 6,000 bai na 2010. 2010. Chieina 9,000 na 2011. Thāda 11 kum bai na naili chi ma. Okay. Laga, sik changda. Ai, hāng ya ithum Tangkhulnao hek teo mi ai ning teo. Bus matongngai kha Rajouri wui na, aphei ta ka Narayana phei ta de ithum. Winter li. Winter li, ya. Laga chili, pamwui ngalānao nail art sābing no. Ithum ta sā jika ta sā ishi katongda kichicha every single la kichicha sākatā jina. Ngai thāda, mi laga ishiwui thāda ithum Naga tribe bing yang, mi la mahāngde, thāda, ina kateo kaksang ni zangma. Hithāda line na, challenge na da, thāda, mi shaphei thāda shon winter li ma. Thāda kambu chan ain phākhuina. Ina hili, ishi shop le kha hili, nail art mati phangā tharuk leiwo. Chili pamwui ngalānaobing chi. Chi shokkha shokre zang, shokre da zang. Lishilāk thāda. Atam chi, chithālaga chi khangareo katei tei ungareo phokhui saiwo. Okay. Kha chili ningsanglāk eina ungareo khuikhui 2012. 2012, ya? 12 li chili va ila thāda ning chi khri phokhaina thāda. Chi sālāk haora jikhaina. Thāda, chikha trainer bing kathāda trainer sālei va study haophokhaina chili. Okay. Laga thāda yanglaga athumwui, thāda trainer bing hi pāngtheirir kate, ithum local trainer bing hi. Thāda ithumwui, ai, chipa chi ina ram hāngminao khe. Ithum local chu trainer bing hi hiri kajina ve. Hiri kalaga, ai, yanglaga, ai, pit kaka chi. Chithāda, makhāngrala, rit khamei zang kakhāngda ve. Makhāngrala, kāngaida zang kāngaida, tharāwui na, direct thāda phangā, magava kakhuina ve ithumna. Manangailāka thāda. Makhāngra sālang, kaping shangli, tan ka support ningsek tina. Kaping shangva, ava, khangareo wai sai. Ana ili, khangareo pongva, ana ili, zingkum akha tangkhai thaini ili seizure sāmirana. Okay. Kha, arui, ithumwui certification va chiva ina ali reilo, chiva chiva. Okay. Chithālaga chi ngareova mamalaga hi interest tang kasā phokhaina. Ot pam sāngailara institution va hi phālu kajina ishāchon ina pressure ungmi pamya. Makpai nimde. Naoshinaona thekpo thālāk je thāda. Okay. Laga ishāchon hila exam sāsao. Hala. Ya, nawui ning kharai phāmi taore i exam lei thālala. Ngathor ung hāng, ngazin ang ung ung. Na da. Maphāthei thu ji. I maphāthei, ai kha, i paisho da somo. Yan i depend sānai woi wo. Dependency lei hai. Masātheila maning ji. Ishāchon tongli. Thāda pamla lei shi, ishāchon rā pamserda, thāda kala mailem ya arui na de mailem. Ini ila ga zat khuirālu kaji da chi. Chiva shino yo arui nang da lo. Okay. Chithākha, thong zin hāng yan last ishāchonnala phāmi papam. Chithālaga i hi, thāda 14 kathāli na chili kupsang huide. Gold hi. Okay. Chieina chili chithālaga i Anytime Fitness arui ithumwui Punjabi pawui branch hi. I chili vāsāphok. Ina hāngkhala first vākazang hi nervous leina washroom khani kathum shangngai. Yes, yes, yes. Chiakhava mirinli, mi akhali train vāsā kaji saklākte. Mi akhali face sā kaji. Na certificate chi samphangailaga ngalāngda trainer hi sāhaoka, maningakha kapam vāphaka, kathā? Ngalāngda sāhaowe. Ai, kapam vāpai chi kachi sāhaowene. Ai, ina kahāngpana nawui pali. Nava certificate chi samphangailaga thāda client direct samphanglaga direct sāhaoka, kapam vāphaka. Chipa chi ina hāngke. Chipa chi i certificate samphanghai thili i interview vāzange. Arui Anytime Fitness li chang. Vāzanglaga, fresher eina vāzang papam. Certificate kayākha mathāsālala, fresher chi fresher shonna. Fresher, fresher na. Chieina chili ithumwui, gym alungwui ithumwui, arui ithumwui, reokhavai alung zanghai chi, chili general GT hoi, eina na PT da hoi, general trainer, personal trainer, personal trainer bingna freelancing no. Athum client mang singkong ngomna. Laga chi general trainer bing pa hina, katongali yangsangki no, chi ithum chi. Katong yangsangna, laga PT khuingaibing chi, personal training khuingaibing chi, ithum khuishoklaga chi, personal trainer bing chi transfer sākha tui chi. Chithāda transfer sākha chi no, chithālaga, ithum, chithāda sāmahunlaga experience chi khuimaman. Da experience khuimaman akha, ithum tui matui word chi, hila client na phap tāshapwo. Kayākha certificate singsālala, fresher ni kha khamina athumna phap tānglaowe. Direct rākha fresher ni yang chawe ithumna. Client ban theimei jina. Ithum thāda like Delhi kathāda kha beggar bingna, hi pai Delhi wuili kathāda na je body pa chi, chi type no. Chithāwui type eina chang. Rāzang kharda, na fresher ni yang jamei. Ta train sālu le. Aja hi workout sāle. Ne. Da chithākha ithum hi workout sāmi, laga ithumwui workout chart ngavā schedule ne. Chili Monday li hi workout sāra chi workout aming chi isanglaga every week ningkha every month kajida workout chart chi change sāmishon. Laga workout chart hi ithum hi advance mamipai jila. General trainer bing advance mamipaimana. Kha kateiwui gym kathā kathemkha ithumwui brand kathā leiva chang. General trainer bingva advance training akha mamipaimana. Basic mang mikina. Thāda dumbbell curl, barbell curl, chest press, thāda machine chest press, vertical chest press, thāda himang mimana. Kha advance ungzanghai khava, advance exercise sing telui. Advance exercise ungzanghai kha je deadlift kathā hi advance li vāzangser haina. Powerlifting li vāzangser, powerlifting ithum mamipailamana. Okay. Power exercise, compound exercise ithum mipaimana. Ithumva isolate mang mikina thāda. Chimang mi ithum pana, ya. Thākha na arui trainer akha sāda khalei hi freelance eina sāda khalei ka company akhawui azingli sāda khalei kala? I hi anytime li sāmahun sālaga i hi, ina chili one of the most senior trainer sāda i chili. Oh. Ili hakkhamei lam leilui. Laga ila fitness manager la kakui papam. Thāda, ai kathāda hāngsingle thāda, atungpana mayākhami chili. Chikhava, ithumwui, ina sāvāhai hi, ithum North East naova trainer hi chang chungda. Ai, arava chungngai leira, i matheimana. Kha kaikha thāda tamhunda la theida lei. Kha racism hi thālāk eina lei. Oh, thālāk eina lei, thālāk eina lei, mai. Client inila actually kathangrok kahaina thāda. Thangkha hi, ini workout sālei kha, aja, theithang khamei inda ve kha, kachipat da kachipat no. Hāngthāla, arui workout sālei kha, mayangpa chi. Rālaga, momo shailaga hi asā kasemna. Momo semlaga athum hithāda khangareo hi. Mpakna kaji moina hāng hina. Chithākha, ai, athumva fula shai, fuwui, ithum soup manglaga hithai, hithai, da hānghaino. Chieina khaila, ashi khamlao, dumbbell chi, ila, hivak 40 singpam sāna. Phung ha, akhungli direct kata khaino. Khararchan kiklam sāmana, kiklam mamtuina. Chieina chili ishi trainer ishi rā, chili khaleilaga, akhali ko sāhaira, akhali chingpam sāda Sakchang kham, ei, tanglo hom, ili hom hom man zade. Tanglo hom, tanglo khi kham dan sākhuino si, chipa leo ya. Kha ina chili ringphā pava, iwui thāda, iwui akhava pana. Iwui mathālāk eina support sāmi pava mana. Anala hāngpapam de client pa chili. Lairikli momo shailaga, fusā, khamang pa chi tangai fulaga, momo shailaga, asā semmi kaji china, i sāngai dila. Fusā shailaga asā semmi kaji, i sāngaila, i sāngkacho. Inali, thāda, mirin pai lifetime inali membership mira da hāng china. Tui ki mang hāngkali. Ali direct chithon, chieina khuishok haoli. Hiwui mi dala yang? Hiwui mi. And cancel sāmio. Laga i, arui ishiwui akhava pa i Haryana naoda, Jat naoda. Kha hero pa shino. Oh, Jat pa shi sāshi di. Laga ithum lairik mathemlala, lan kachungkha lei pa shino. Chieina na direct refund sāmilo membership, hili marākaluilu da. Oh. Chieina nana, iwui employer li nana, thāda, khamatui hi. Ala professional akhana nana khamatui hiva. Na yin ningda direct refund sāmilo na. Na any type khikli in nali blacklist sanglu da khangda na. Okay. Chithākha chithon chithā. Kha na aruihon hi company wui azingli sāda khalei ka, nana freelance eina sāzatda khalei ka, kathā mamei khala? Iwui hi atam ali i hi ina khangthāli anytime sāsālaga chang. Ithum corona hi rāthaoda. Corona wui eina kichak khalatta thāda freelancing sāthuiya. Laga ina rida, Gym li sārākahai gym bing chilila client semphukhui leoda athumlila call sālaga mouth to mouth hānglaga chang, shimli exercise sāeina ithumwui gym li sāngarai chamne, nana ning sāngaikha kajiva hi, hithāda point khararchan sālaga tukhui maman ji noina. Iwui first client bing thāda khamda. Tukhui maman ji, ya? Tukhui maman ji thāda. Khaisui sangmong eina chang. Yin chithākha athumlila exercise sāmanglaga athumlila ringkaphā lei, transform leikha athum hina hāngmi maron jila. Chithāda hāngmi maronlaga chi ngairon, ngaironda thāda client nao chi thāda. Client kaikhava regular sālāk khalei kha client kaikhava up down, up down eina leiser phung. Kha chieina nana athumwui shimli khavā ka? Ina athumwui shimli vāra. Shimli khavā, ya? Shimli. Oh, chili khavā chi pung kayā? Chili khavā hi thāda 45 minutes. 45 minutes, 45 minutes chi manam. Chi 45 chi minutes. Thāda aruiya nava freelance eina na khalattana thāda sāda thāda self employee eina thāda pamda khaleina aruiva va chang. Okay. Shim shimli vālaga. Shimli visit vākasā kala nana chili train vākasā hi kayākha shi charge sākhala? Chikhava shimli kasāva hina tongmei. Okay. Ithumwui arui, company li sākha company liva sharing leileo, 50-50. Chāmsāda nana lupā 5,000 mila, i company li 25 mira. Oh. I 25 khuira. Kha chila company ngaseng senglala, ithum, gym, ava, gym ngatei ngatei tu rule ngatei ngatei kaikhava GST la katat thuileo. Anytime kaikhava GST makatatde, anytime kaikhava GST katat. UFC la GST 18% katatde. Mayangna 15,000 mira, chili 15,000, chili ana 1 lakh target sākhava 40% da tāleo. Oh. UFC li laksi sāsāda ya. 40%. No, na UFC lila sāsā UFC ya? Lila sāsā. Okay. UFC li. Kharan kashika? Ai, zangsālaga pheisā chungnāk tāda, kachāng sāngatang haida. Oh, pheisā chungnāk tākahai ya? Pheisā chungnāk ya. Khami pava thing makhami haila. Laga chili 40% ili mi. Laga chili kateo GST katat miluira. Laga GST la 12% direct 18% da. Ithum brand khamathāthābingva katatwo. Ithum thāda owner na phungkho, kha brand la. Amingli brand sāla owner pa china mathākha GST makatatmi. Kha owner china mamathākha thāda katat haora. Thāda ngavāda mayang ईमानदारी से जो काम करता है, athum pana katat chila. Ana kateowa lungli number khani kazatbing pa shi chi, makatatna athumva. Account lila transfer masāmane. Direct cash eina mi. Direct cash eina mi, kha ithum UFC kathā pa hiva. Online transfer sāko. Chili GST katat ngarok pam chila. Chi ungta chi ithumli thing makha chi 7,000, 7,000 thāmang samphanglaga. Oh. Kankhanamli. Chi kachāngli maningdala? Kachāngli 7,000 chi samphangnila. Na client, kachāngli va? Client na huiko chi. Oh, ta client na, client na hui ya? Client na huiko. Oh, oh, oh. Kha client mati phangā singlala, whole day hi client mati phangā hi masingramde. Ithumwui gym li ot kasā pa hi chang. Client mati phangā masingramne. Kha rule and regulation kui lei papam fa. Kayākha gym mathāla. Rule la ngatei papam. Gym wui thāda, kichichā shiwui gym wui rule leiserwo. Thāda hāngsi kha ithum local gym thāiva. Nathumla maya, ma. Ta malak rang iya. Vākha theira ithum brand naina local wui gym pa hi. Local gym trainer bingva, cho, phone ma cho, so, sālu, good, good, chomne thāda. Pheisā athum, pheisā kupai, sijinai kupai, kha va, pheisā khuikha kupai, kha brand li vāikhava. Trainer pa chi mathāsālapai, mamathāsālapai. Motivation mishonki. Sālu, ai, thālu, thāda poster chi, nguilala, mashunglala. Thāda, kateova thāda. Masala nao kateova zangshon phungkine. Chi brand wui arālākne chi. Okay. Thāda marketing ya, marketing hi nganāde. Trainer eina tungda marketing mathāde. Ithumwui sales marketing la mathāra. Kha na mahāngrang ko. Company li kasā chi. Kayā samphangla tolop? Company li ina hānglo kone. Price pai i first kazang hi 12,000 sangde. General trainer hi. 12,000. Chi kachāngli ka? Kachāng akhali. Kachāng akhali ya? 12,000 no? Oh. 12,000 no? Chieina chitheilaga, thāda i chila khi complain sāpamne, chipa chi chang. Sāva ma sāvan ka, akhava hili thakle shiphok haino. Laga imangla azaknaola khangateo. Laga chadam pa chiva thāda azaknaola nganui zonai leisāde. Ishi, aruila nganui lai theifui. Ishi trainer, ishi trainer ayarwui eina hokharane. Iwui akhava nya. Korea wui eina khuikhungne. Ai, hiwui eina khuikhungne, ai, kharāli chacha thangpam china vana. Laga client kaikha shitsung mirade. Nangala ko, sā chieina. Iva sir mahomne, phaya phaya da homne. Phaya, 12,000 va, i protein lumlo shader. Neli PT miphungra chieina. GD plus PD mira chieina, chieina ishi avāvana, ai, Kidamhum, nava iwui, i kato kathāna. Nava North East la na Naganao maningda, nava Haryana Jat da. Thāda leishi kaja. Sālaga ili thāda hānglaga ili 30%, 10,000, ili 10,000 eina limit haimida. Chikaiva tolop la zā, incentive la samphangda, 30% na sāmida, thāda chi teokha mataikakhui. Kha chili ara chitheilaga ithumwui trainer hili alungli akha zatluiwo politics akha. Politics mana de. Awui ithumwui thāda, ithum arui hili politician la, ai khikha maningmana alungli zanghai je. Chi zanghai chili, ara protein khayor hi, hila leingarowo. Alungli protein yorngarok chila. Ayar, ithum ayar pali mayorngsekna. Phunglai mayorngsekna. Protein hi client semkhuilaga, protein hi yorngarok chila. Lupā 2000, lupā 2000 kha lupā 500 tongkhui thāda ja. Protein hi alungli sale sāngarowo. Da protein hi, first ila chila idea lam theilamna. Iwui ngasotnao kha, mashilāk eina kha mayangnao kha leiwo, Jahangirpuri li, Hero tang, chili. Ana, ili mathāda eina tamsei ana. Ava uncertified na, kha ava, ithum body building lu no, ithumwui work experience no, athum, it's more than, i vākazang, it's more than 18, 19 years sāsāda athum experience. Oh, 18, 19 18 years, 19 years sāsai. Thāda, akuina va, azing kut matheilui. Ana, as, thāda yorlu. Masāna extra sā samphangra da ana tamseilo. Laga chili, thāda tammamālaga i hi ara kateo upgrade kasā haino, PT naola samphang, chili 30% naola miwo. Chieina ithum PC kathā, PC thā energy drinks no. Da, 1500 thāda samphangda, chaka ithumna 1700 thāna, chaka 200 thā. Tong hi chithāda trade haophok kahaina ithumlo. Chi nathum khalatta alung chili. Alungli, chi ithum manager bingli machithei chiwo. Akhali machithei china. Kha alungli client bingli. Client bingli khayur leiya. Kha chātam pa chiva. Ara yu kaphaningna, ara kapaimeida leira, chātam pa chiva pheisā hi mishokshok mo. Chātam pa hiva ithum online payment nim singsamda chaka. Then thāda, azingli car, azingli tālaga car li thāda, leikhalon thāda, black road sāda thāda, ya. Thāda tāsanglo ko. Thāda thāda, sāman kha at least thāda, 400 la kazangvai. Thāda protein thao. Kachāng akhali 400 kazangvai. Kazangvai protein chi chungda sell sākha ila chungda samphang papa mo. Chitheilaga chi tammamā, sāmamālaga, chili upgrade da rāsālui phuiko. Chiva chi naonai shokda nai lik theino. Okay. Under table da rātāluiwo chi. Okay. Chikha, ara ithumli khararnao tamsei ko, ithumwui gym da trainer, senior bing atam china. Chātam chili, it's nana 10,000 nana work hard sālaga na 5,000 nami, na 5,000. Mamilu. Thāda client li hāngli, 10,000, 6,000 sāmilu, thāda ina sāmiu kida hānghaolu da. Chila, alungpa eina pheisā khuilaga, ayar paliva show makasāluida. Alungpa eina khuizangrok kahaina ithum pana chi. Laga ithum hi, maningmong phaida. PT ithum personal training pa hi. Thāda kathum pa hiva counter li haimeora, kathum pa chi alung eina khuizangrok pam haina. Out of 100 li 100% khuingarok kahaina jo. 10,000 na 10,000 chi direct pocket li zanghaina. Counter li masanglui chino chi. Counter li masanglui. Sākha i PT payment sāli jo mo. Kha yangzangda khaleibing china laga, PT phaningla. Chimni kha under table la shi tukhui direct fire de. Gym liva. Chikha ya black wui ot vātālui haina, thāda mong pa chi. Gym black wui haina trade, corruption wui ni hi. Corruption ma zang. Corruption thāda kathāda nikle. Kha masāsi chila masāpaimana. Ithumwui India li chili fitness industry teolāko. Ithumwui pheisāwui pongli hila machungmana. Chieina under table hi zatngarok ser katongkha. Okay. Chimang mang kuida zatser. Chikha ithumla protein ithumla shaihaola. Ithumla teo fitness laga client na attraction limit pe pe. Chātam chi chang. Chithāda ithumla chi sākhuikha ithumla marakhali khotda chieina i kachāng hili protein shaira. I kachāng hili BCAA hi i mangra. Kachāng hili ithum multivitamins, calciums kathā hi lola kaji hi. Ani pheisā chāmida khotda kapamda vai ithumna. Okay. Kha na ara freelance eina sāda khalei, na khalatta sāda khalei hi earning kathāda leikhala? Ara hi vā chieina ara ithum hi freelancing ithum hi arui thāda kachichāwui own eina sāda khalei hi hina phāmeikhar da phaning. Atamli hina khuishokpaimeikar. Nawui sākhangaila, nawui vākhangaila, chi quit sāpai papam nana. Mong akha eina ara chāmsāda nana ili mong akha eina ili training khuida khaleina jila. Chāmsāda nana at least ili 15,000 pay sāhaina jila 1 month la. Kachāngli ya? 1 month la nana 15,000 pay sāhaiya. Nana 15,000 jila thāda 21, 25 days na jila lungli. Nana kayā sāra khala chi iva matheiluila. Na shuti khuikha ila shuti. Client. Ithum yangnao client kachungchai hi regular sāngai maleimana. Chiakha Delhi va busy sānao, ot kachichāwui sāda khalei hi chang. Chieina iwui kaphaningliva va sāpaiakha thāda aruirui shokrada khaleibingli la, gym li sāngna dala masālu, dala hāngngai. Gym li sāngna sā 8 hours spend sāra, na 20,000, 25,000 na khi sāvaira khala chi. Aruihon atamli va. Chieina iva, ina hāngngai va, aruirui thāda iwui thotli shokrada khalei, kala iwui azing eina thotli shokrada khaleibing hi tamkhuilu, shikhuilu yang. Laga gym li thāda experience 1 year la, 2 year la sāda lei atam chili client khamathā khamathābing chi mathālāk eina mashitkhuilaga shimvak pa chi, shimvakli sāsi kaji convert sākhavai sāphalungra. Na once ashi shimli ashi samphangakha yang, mi akhamang, mi khanimang einala na ringshap leira. 8 hours spend sāda khalei pheisā samphang eina, mi akhali 1 hour samphang pheisā ngatei ngatei. Raicha. Chithāi chi, chieina thāda ina hāngngai pa va, gym li sāngna dala masālu, kankhana la maleimana. Fitness wui pongli jiakha body building la mathemkho. Kha va earn sāra jiakha va, na i khalatta marketing themphalungra. Training sā hi i certificate singhaowa da ili katong client rāki kaji maningla, ina marketing mathemkha thāra va. Aruila kasā kathāda nathum, no, VTuber influencer kathābing chi. 3 months li ina hiyā transform sāya, 5 months li ina hithāda ngacheimi kaji hi athum marketing sāda khaleina da. Marketing sāda khaleina chithāda nathumla, thāda ithum nathum zanglaga chang, thāda zanghailaga marketing chi sākina client li. Attractive. Laga aruirui na hi client kayā shi khalei khala nawui? Iva, iwui client hi thāda aruiya tharuk shi mang singna. Tharuk shi kha yang. Da thangkhali nana atam karan kahai eina haophoklaga karan kahai ya? 4:30 eina haophok haowa thāda ngathor. Aruihon ngathor 4:30. 4:30. Laga pung kayāli akupta? Pung hi marakhali shuti sāhaiakha va marakhali pung 10 li unghaowa. Okay. Athum client hi. Client shuti masāakha thāda pung 1 kathāli ungzanghao. Pung 1 kathāli ungzanghao. Ngazin shong khikha masāmana ya? Ngazin shong hi, aruihon ina otnao kasāli unghaowa, chipa chithā pamo. Chithā pamo, chithā pamo, ngazin ma. Okay. Ngazin hi. Ai, nawui ot pa chila ungrāsāki chi. Laga ithumwui ringkaphā kaphā va ina hāngla. Nana mangai thona, nala, as, i mangai ni achim samri lala, client kali kathā mamangmana, "Okay, okay, take rest, sir." Thāda, laga trainer kasā hi ngamkakā khalei wo. Mai. Ithumna thāda, arui ramli, ara ram eina kateokha lei, compare ramli va ithumwui. Aruihon hi thāda, ngalā khanghot thāda hila, ara government post maningakha mamingarok dei. Ara ngalā khanghot sālāk dei. Thāda government post jiakha va, ot kajina. Kha va, iva chili va, makhol chi athumwui chi. Iva, i hili kapam pai, mayāmeida pam chi va. Ithum Tangkhulnao theisāpai iva, thāda social media lila chākha lamzatna va. Mathei lam theiphungmeilila. Thāda hili kaikha va yang, thāda akhavābing chi, "Sir, sir," kaji hi, respect. Akhavābing chi ya? Yes. Iwuili Swiggy wui director akha iwui client wo. Arui, chieina awui apreiva hina, ithum Green Mills ka, Great Mills la khalei va, i company chi malaire. India katongwui ana CEO no. Da athum masai nungdali ithumli sir hoda khalei hi va. Athum ara tamkhui kahai mi de. Ithum phei machen tang, phei machil makhala tamkhui ni la just thāda, as thāda, kathā tangni ithum certified sāhaowa da ithum thāda knowledge chieina kasāni la. Athum, nathum ya athumli train vāsā, train vāsāda khalei la. Athum hithā haida ve. Chieina iwui arui professor akha lei, ithum IIT wui ya. Ana hāngsi kha va a hi chiwui mapuni. Athum masai tangda sir hoda khaleina, khayāk chinda ithumva. Marakhali va, as, da ithumli kathāda ya, athum ya kathemna ithumli sir hoda khalei da marakhali ya, kha marakhali mai kana dei. Thāda marakhali ithum mall thāda kazat langvai. Marakhali samphang sir, sir jiakha mayangnaobing yangchinda ve. Chi ringphā kakhuina dei ithumna. Laga athum akhava ya athum BMW thao, Mercedes Audi thao rāda ni ithum just cab nao tong rāda. Auto nao maningakha pheisā mazangakha Uber bike nao eina rāda ni china mall li khavāla. Laga thāda athumna hokhui chi, thāda, kathāda hāngsini khala, thāda. Thāda ningli ringphālāk, ringphālaga ningyāng ungna chi, ya. I haka kashungda leila dei mang na. Ya, ithum arui ina hāngli ka ringla khangho di bong hila. Government post mangli khangbing la pera ni. Government post bing ma, trainer bing ma na mai ka. Kha, na arui hi freelance wui thāda fitness trainer akha sāda. Hiwui ungzang hina na Delhi li ringshapda leila? Ina Delhi li pamda khalei hi ma, ina i hi thāda, thālāk eina thāda, kathā mathipailaone. Chiakha va, nana once akha shi tamkhui kahai hi va. Nukui tok chi zangshonda khaleina jila. Thāda chi zang nana themkhuihaiva. Nali client, na client maimara khaliva client hi masamkaphang langvai. Kha thālala client masamphangmana da quit masamphangki maningla. Kha thāda nawui, nali shitsanglāk kahai client yang, leisāshon na kathi mang mamra. Iva hāngsi jiakhava, arui ina hāngkhangaibingva, iwui thot, aruiwui thot, arui rārāda khaleibinglila hāngngai jiakhava. Ithumwui competitive exam li thālaga kaikhava zingkum tharāda mathā arui makshokla leipam ya. Atam shivamai chumhali thā fitness course khuilaga vāzat kahaipa hina, hipa hina earn thāmei da phaninga ipang. Thāda mong akha eina hāngsi jiakhava. Na aruihon hi client tharuk shikha lei jina ya? Shanaona chungmeikha, mayarnaona chungmeikhala? Iwui hiva? Iva awobing mangli khuichungna. Ya awobing pali leishimei. Oh, awobing pali ya, awonao maningkhava, ngalānao khuikha major sālāk kahai. Ithum iya khanuithot cham khuimana ba. Oh, khanuithot makhuingai ji. Khanuithot makhuingaimana. Khanuithotbing pa hi teokha aga zangwo. Pera tāmei. Pera tāmeiwo. Khanuithotbing pa, thāda, kathā thāni le. Ithumwui, thāda selfishness sākha leiwo ithumwui. Okay. Thāda aruihon modern thing, thāda semkhangai style pa hi, kha ne cham khuimana. Awonaobingli khuimeibing. Kha client avana approximately, thāda average eina kathāda mikhala kachang lei? Kaikhava session einala chāke. Khava yang, kayākha shāngsāranu, kayākha pheisā leisāranu chang. Session eina pheisā chang mingaimana. Kachāng pa eina mingaimeida. Oh, kachāngli kayākha khuikhala? Area wise athishurda. Tāla chungmeida khuipapam. Nganaila te kachi athishurda. Kateo hāngmihaolusi, nganākhangaili wo. Iwui, thāda iwui Rajouri pamwui panchayat pa kathā thāiva, kaikhaliva tharāda phangā. Chiakhava tharu mazathumo. Tharāda phangā ya? It takes only like 3 minutes. Awui shim akha zang hiya. Ena che kateo Goshakmei ka Pitampura thāva zanghaiakha chili 18, 19 thāda vāka mambo. Oh, 18, 19 ya? Vāka mambo. North sānghaiakha chi rā vāhaora le? North va chiva ka client maleisā, akha leisāya. Model Town vak shangkha, kayā tar? Model Town hi shanghaiakhava, ai, magada phangāla vāka phokhaoki chiva. Magada phangāla vāka phokhaoki chiva. Mai magada la. Ai, thākha va hi eina mathālāk eina earning sāpaida leilaga. Mai earning, thāda earning va sāpai. Ya earning sākapai hi. Chiakhava aruihon hi system ngachei de. Mai. Ridawui, ithumwui sākasāwui eina, aruiva hi after corona wui thili, system katonga ngachei. Okay. Chi ridava home training hi mazatsāmana. Chiakhava after corona wui thili home training hi phāse, corona lungli training kaphā makpainima de. Trainer bingli horākapami. Da hāngsi kha ithum sāda khalei atamli corona pali earn sāmei jina ve. Oh. Ai, silaga corona kazālala thangcha yar shokda. Mass police theka sang, police theka sang. Laga thāda atungpana yangkhamilākna. Akhala makha kazā chang. Phasā lamthāmo, nathum exercise lamthāda sāmo. Chi atam chi phasā khamathāna chila ve. Thao kapur fu shokna. Hilaga zāpimlaga ara system katonga chengkānaomo. Timing maleila, chiliva fit thao khuihaila ya. Laga hithāda fitness trainer bing kala phasā semda khalei kachungkha hi ari shaileng vai wo. Arui nana protein, protein da hāngla ya. Ma. Da hiwui matānglila kha hānglu cho. Ina hāngna, i hi rida 2018 atamli, i hi competition akha vāi wo. Akha ni chi atam chi ni akha la samphang haida chang. Chi atam chi ya samthālāk sāda. Pura six pack eina pamsāna thāda. Thāda i khalatta mirror li yangngai pamshon chi. Khamna chang. Na khalatta mirror li yangngai, mirror li yangngai pamshon china. Kha chi atam chi kathāda hāngnikhala. Ai, ithumna katamla tamkhui papamei sai. Katamla chang, tamkhui papamei sai. Chi phākila katheila thei papamei sāna, kha ina. Kha hakngaihaomo. Manngaimo. Competition hila vāzangngaira sāda competition li chā focus sā masāphungna va. Iva fitness kha, fitness li train li chumlāk zatra kajiva focus sāphunga. Kha thāda iwui ngasotnao arui, ithumwui ngasotnao kha aruina Changkirpuri pa chi. Ana ai, Mumbai na va physique lam thāphungsā. Natural eina chang. Na vāzanglu, ats, na. Chā chang kha de na. I hi ungchuk, ungchuk haino. Ishāchonlila unghāng zanga steroid hi maphāmana kajiva theiphung jino. Theila theiphung. Katamla tamhai phungno, kha thālala ning mindset va hi. Thāda, thāda hakngaimo, hakngaimo laga mari thāda shre sāngaimo. Kha chikāphai kha hakmei jila. Ma, a hi chitheilaga ishāchonlila hāngde. Ishāchonli khameili. No, the side effect rukhu, di rukhu da. Thāda hit masā. Sālākra chieina, ishina laga, ai, thāda ningkhān sālu chieina. Chieina chili ithumwui polti da lei. Polti da chang. Ari chi, polti ya lei. Chieina testosterone. Ithumwui natural pa maningla, ithumwui chemical pa chila rat. Changkhat da chi illegal no, mi wrong sik ni chi pa chi ma. Chi sing chieina chi kaphok haowa chi. 1 ml, 1 ml ya. Ithumwui, ithum rangtheiwuili. Oh. Rangtheili kapsang, ithum apāngli makapna. Ina apāngli kakap pa chi ina hāngnao. Okay. Chi kapsang phok eina. As. Aja polti kapkha, polti kapkha va, akhama testa kapla chi shemo. Ithum chart eina chang. Te chi changkap. Laga polti hi thaowui type da ve. Oh. Laga polti hi shichinda lei ithum thāda, sikuibingli, sikuili kap, sikui pangphai vang no. Oh. Polti hi athum polti chang, polti no he, kha polti, polti, polti no de. Chiva chi thaowui shiruk chang, awui soul te. Te chi kathang sangai, chithākha va ithumwui asāwui alungwui ithumwui tara hi water intensity chungmei jino. Chikha ithum asā hiva 75% eina semkakāna jila. Yes, yeah. Ta chi chungmei ngasek jino. Bulk sāngasek jino ya. Chila ara, chila bulk sāngasek ara, chila muscle rāngasek testosterone. Kathang sangli jino. Chi kathang sanghai chiva pangmei haina. Oh. Makhangkharak tong khangkharak niya. Makhangkharak tong khangshap. Khangshap niya. Testosterone level va 100 mg de ml va chi. Ta, 10 shot ne. Tharāshi, tharāshi kapo. Tharāshi kakap chi. Every day kapla? Every day makap. Matak matak ka. Matak matak. Oh, zimiksho kayākha matak shida? Thāda, marakhali thangkha matak, marakhali khani thang matak la kakap lei. Kachili marakhali kaphailaga, te machānala kapzang hai chi. Alungli atang nao sāzangwa. Oh. Chithākha ice pack na sangkharang na namhailaga chang. Laga chi kakap atam hi. Frustrate sāzang do. Frustrate sāla? Sāzang. Mikhon mikhak eina haina shākra thāda mei khui thāda. Kungdokli thāda kasā zang hai chi chang. Kha ithum ban chi mathei khano. Haopang chila ara ithum hi. Mina kai masākhami chili. Theisālala, hithāi kaji line pa hi matheithu mo. Chi kapta leikha, i direct, i 65 wui, 66 wui de ina trainer sāsāna. Chi kapsang chi direct 76 vāka jina. 76 vākalaga chili, kachāng kathum, kachāng kathum hi, kachāng ina thuk zatwo. Kachāng kathum hina gaining sā, kachāng kathum hina cutting da rāta leiwo. Chili cutting chila rā, testosterone na zangshon phungra ba. Chili train da rāta leira. Train da. Train hi da langva lui papam. Chieina chili akha rāta lei, Winstrol da rāta lei, chi saina thaiwo. Ithumwui irazik chi thei chang, ithumwui sāshing khai chiwui thei. Phat sā sākha thinghai ba jin. Hina ba, phat, phat sāshok, phat tandam sangina kharangli. Chila, chipa chi technique kavā lei chipa chi. Sāla. Chi ningkha ba. Namsā, phat tandam sang chi. Ithumwui needle pa chi, chili ithumwui atang direct vānao vā vā. Oh. Laga chi Winstrol pa china ithumwui ahui ngavāng sek chila. Ahui ngavāng seklaga ithum tara chi shokhailaga fiber mai, thāmeida theikhavai ya. Chili ithumwui tablet rāta leira Anavar da chang. Ithum define sākhavai muscle li. Chili ara ma ithumwui tara shokkhavai hi ngaleilui dei. Tara thāda shokkhangasak hi. Chili ithumwui gland, T3 kathā hi rāzangli wo. Hiri ri naona 10, 10 mg naona. Chi rāzang, chi rāzangli chieina chi, chi shailaga chili tara ngazan sāvai chi. Ithumna cham mang nai pang hithā mang rak ma. Hithāda ngaraklāk hi. Oh. I masāli, as i khalatta lāksuiya. Laga wuk chi, chip, thāda ahui ngavār sang chi khalatta tangla thei jino. Ne thāda ngavār sangno kha chili chithāhai thili, ithumwui, arui, itao kaping shangna lāngda lei, kaping shangna zang chili va, machi thāda chiho phokho chili. As, machi thā kachiho, tara chungda mamang kapai malung khavāt chi kachak lata. Thāda warli la shirngai chili thāda. Ina, as, thāda saklai thāda. Sai, vāzangla vāzang yange. Thāda third place longba pam, thāda. Okay. Kha ithumwui chiva thāda. Haklāk kahai lam ni ithum West wui, kha chi West kakap chi side effect va kathāda lei do? Chiva china, arui ngairo da hāngki chiva chi, chiva hiva hi mathākhavai, ara chi theilaga PCT da leiwo. Chiva na, post cycle therapy soiwo. Ta chi nana, chikhava na kapda khalei pa hi. Nana mg, 10 mg kapla, 20 mg kap, 30 mg kap sangla, chiva athishurda IU leiluiwo. Ithumwui wash out sākhavai pa hi. Chili 5,000, 10,000, 20,000 ayuili leiwo chi. Da chipa chiva insulin syringe eina ithum yu hai tong yu apam hi. Wash out sākhavai va ithum post cycle therapy so PCT tho da, short form PCT da. Hili kapsang thāda chi. ml chiva athishurda kapsang. Insulin syringe eina ja. Okay. Kapsang. Chi kapsang atam hili muscle la nguipeto. Oh. Kha ithum chi atam va cham themda nguikahaine. Kha chila freeze sākhavai leipapam. Kha chiva chi reida first kapli matheirang sāshinda vaina. Direct eina muscle hithāda marar sāse. Hithāda ungda jida thāda. Ithumwui awon nguikahai thāda chang. Hithāda ungda tu haina, chieina, as, wukkhanang va thuilu haina da. Laga wukkhanang hi, kapkahaibing wukkhanang hi chakshina de. Thāda kichak khalatta emotional sākhuilaga chang. Thāda mirror li ungyangkhalaga, hithāda shokhai da. Chiliva protein chailala makannālui. Chikha ithum testosterone hi, testicle hi, akpa zanghaomo, artificial zanghaomo. Hina natural pa va, artificial zangda hi, ikwan i natural producer khalei chi shunghai leiwo. Kha ina kha ina hāngsa chiakha va iva khamaili zangli re. Chiakha va arui iwui ngasotnao bodybuilding la lei fa fa va. A hi shakzāda zingkum tharāda phāngai, arui tangda nao maleira. Oh. Azing thāda house, yaruila kashim sālu. Azing chi mazatlui jine. Pura totally shut down sāhaine. Okay. As, ipreiva ni thāda sāliva, upai maleilaga kaji thāda. Kha IVF la sāhaida aja, kha thāla masāpai thuida mayarnao va chi pura kupsanghaida azing va chi chang. Chieina ara ithum amra rangkahai va kapai sānda, na kapla, anili rāsam chi chieina i tangnao jite, mai. Oh. Iva arui nang ka karang ko ta chang, ana sanction sāngnao laga. Kha ina chili phap, ina first phap makda chi, va chi kapta leilaga, khongkor arui tang tak mang lang ya, pimple chithā shokhai chi. Oh. Kha last li chi ithum KFT sāsā chino, ithum kidney infection leisā, liver li infection leisā. Kha chiwui symptom mo, ithum hithāla pimples thāda kachungkha shok chang. And chili ithum matheila, suffer kapfa china chilila. Ai laga chili haksang lifa china. Kha lastly ina LFT, KFT check va sāliva, kateokha 10% va sāzai sā. Sāzai sā chino. I Anytime Fitness li zingkum 2019 thāthāli rāzango. 2019 li rāzangli, ana khararchan chi rāhāng chieina chili ungchihainao china da vaina. Oh. Mina va, ai, mathāmane, chakshi kaji va, shimkhurwui va kainala, thāda, ithum ngasotnao thāda circle friends thāda yang, athum einala hāngngai sāpapammo, kha thāda ina ning mang hāngsi. Kha vana practical sālāk eina rāhāngmida. Chili thāda ila, thākha, chili pura, hithālaga hithākha, hithākha ngasāmngainina. Laga chi ithumwui wash out kasā atam hi, ithum arui post therapy arui ithumwui cycle va hi kathāli chiakha wash out sālala, quit mashokno. Ithum ningla shokser sākada phaningno. Kha va at least 20 to 30% hi asāli zangshok china. Laga awui shokkhangai ngaili shoknao chino. Kha chi makashok chi, chili side effect ungphok haino chi. Chi side effect ungsā chi kaikhali va ithumwui memory power hi lak teokha mathānali, ungsāsāra. Plus ithumwui arui phaolāk eina leida khalei man boobs. Ithumwui shanaowui ana thāda chang. Ana vai chi thāda mengdailaga chang. Chi estrogen chungna haida thāda wash out samda chi katonga vāngarumhaila leiwo. Chi side effect chi ungsāra kaikhali va. O kaikhali va kuisamla vāpudara. Ithum aruila theira ithum Mike Tyson arui honi phongmei kapu chi. Athumna tui khamatui chi, male chi alung kapat zangdeng. Chithāda marna kaphaibingla chithāda kapat zang. Oh, marna kaphaibing chi, male chi azing phun chino. Yang kaikhali va chithādala reipapam. Kaikhava va pura testosterone chi pura shut down sāmihaila leipapam. Kaikhali rashes thāthāla leipapam. Ithumwui private main part pa chi. Chithā chila leipapam. Kha chiva, ara chi, kachichāwui genetic strong kasāna backup sāngarok kahaina asā lungli. Kapsanghai chi. Laga ina main hāngkhangai pa va, fitness li akshida zanghai va, chumlāk eina fitness akha fitness chumlāk eina sākine. Nana akshida bodybuilding li zangra jiakha va, thāda thingkashida machukkino. Jiakha va ithumna la kaphaokida ithumna experience hi theikida, thāda ithumwui eina tangsikngai. Bodybuilding zatlo mazatlo la mahāngra va ithumva. Kha va ithum khanukhui background hila yangphungra. Chikha ithum Tangkhul kaphung hiva pheisā lansing mapungli va chotlāk dei. Aram khikha teida jihaola, lupā 1000wui kapsang eina lakh lakh vātāki da. Da iliva hāngsa jiakha va machuk kazak zak laga sāra jiakha machuk kazak zak kasā khina, khunduk mangā yangung zak zak kasā khina. Khiwuivang leikha ashida once ashida ari asāli ashida zanghaiva mirin kathar haophok kahaina ji. Nawui khangachā mirin va chi, chi chihophunghailaga na mirin kathar haophok haowa ji. Da chi ashida aruiwui bodybuilding li or fitness wui hi thāli zatda khalei kachungkha hi aruiwui nana ngahān ari chi kap jila. Ari kapser. Kachungkha hina kap. Kachungkha hina kapser. Ithum mai kaikha, akha khani ithumwui category thāla ngavāpapam, ithum men physique kathā, physique kathā leipapam, ithum athlete kathābing thāda ngatengrokser wo. Da kaikhava, ithum men physique thāda 70 categories, 75 categories, kaikhava genetics khamathābingva semkhuipapam, natural eina liang, athumla natural eina kaikhava vākazangla leipapam, kha kachungkha eina kapmei wo. Da ashida hi kapsang. Kha hi kakap hi doctor na certified sāla? Hiva hiva doctor na certified, doctor na kaplu dala mahānglākmara hiva hiliva. Kha doctor na thāda okathui kathem thangkhameibingna kakapwui pongliva khikha mamala kha ithum HS, ithum human growth hormone va hiva doctor vana certified sāmei va hiva. Jiakhava naoshinao makasang theibingliva athumna kapmihaowa mo. Da chiva chiva doctor na certified kha ithum steroid va hiva doctor na certified masāmana. Ithum doctor na chang. Chiakha khiwuivang leikha hiva ithum thāda drug kathāna thāda ithum thāda kathāda hāngsi khala ithum ari kashai eina thāda chapchāna. Ngaraichā, ngaraichāmana, zakshi chi chang. Jiakhava, kaikhava bodybuilding kaikhava chang. Kapai makapthon, wukhanang khuilaga chang. Sāra kajila mila leipapam. Kha matailāk eina ari kakap hi phasā mathākhavai vangla, muscles wui vang, shokkhavai, chiwui vang. Shokkhavai, jiakhava platform wui vang mangna. Ithumwui bodybuilding va hi platform da, kachichāna ithum medal khuingaibing, aming khuingaibing. Athum va hina thāda, kathāda hāngsi khala. Thāda mayākhangaiwui chiwui vang mangna, iwui hāngsi kha chi short term na. Long term wui vang maninglākmana chiva chiva. Jiakhava achālakhawui ithumwui old school eina ithumwui new school wui workout thāthā hila ngateipapam, variation kasang hila ngateipapam. Chiwui differences chi kahāng chiwui va chi jiakhava ithum Arnold long term athum akhawanda. Akhava chomsāda. Avāla avāpapamda athum. Da athum chi chumlāk eina steroid kasingmeida, chumlāk eina steroid singmila. Cutting la, bulking la chi singpapam kha ithum. Aruihon ithumwui thot hiva Arnold longwui athumwui phipham eina aruihon phipham ngateingaida bodybuilding hi. Aruihonva genetics mamathāsālala ithumwui HGH kathā, IGF kathā, MGF kathā va hi. Hi kapsang chino, insulin eina. Ithum HGH thāva hithāli kapsangda. Ithum MGF kathā va hina thāda muscle part kateoteo chi, chili kapsanglaga bulk sangsi chino. Genetics kayā mamathāsālala chithā chi sanghai chiva. Mathāhai. Mathāhaina thāda. Thāda pura thāda yaruili thāda zangpai haina thāda platform li khanganingpai haina. Da ari hi thāda okathuina thāda reikasang athishurda arila mataisangmei wo. Chithāda kathi kasārla chungmeipapam. Kaikhava thāda achakumla thāda ngihova khava Mister khuilaga, khikha medal khuilaga ungthihaila kachungkha papamei, chila ya. Chieina iwui kaphaninglava, thāda main sāda iva iwui ishi thāda ithum Naganaobing hāngne. Ai, zatlu mazatla mahāngmane ithumva. Kachichā winning ne, kachichāna life chi kachichāna choose sāki kajine. Chieina iwui kaphaningliva sāpai khava fitness va hi, hiva li education marmeida focus sālaga fitness vak va hili ngatarmeida vāngsekngaimei. Ina kahāngnala pheisāla earn sāpapamra, mungakha eina hāngsi chiakha ithum arui K11 thākha leida, certified certification hi. A hi level 1, level 2, level 3, level 4, 5 eina tangwo. A hi powerlifting wui coach no, powerlifting thāli main sāda focus sāiwo hiva hi. Ana athumna thāda them 5 eina tangda themkhuihaibingva thāda pura pro kahaina athumva. Pro kahai athum hi thāda mungakha eina ana any thāda school lila physical instructor la sāpai. Ithum K11 kathā yang, ithum ACE kathā hila, ithum thāda, kathāna yang aruihon katamnao thāda ithum high school life, aruihon thā ithum class 11, 12 thāli fitness coach leiserda Delhi li. Athum hina exercise thāthā hi, fitness va hi tamserserla. Athumli, ai, thālu mari hi khang chimni. Chi vāzanghaiva, thāda fitness li mathāi focus sāsila ithum cardio. Cardio kathāwui chila ithumwui balance, movement mobility kathā katonga hi tamsei jino. Thāda ithumwui split thāda kasā, khikha, khikathā kasā hi katonga fitness coach bing, main sāda ithum hithā certificate sāhaibing hi athumna tammi papamra. Laga arui ina hānghai thāla ithumna certificate thāda kasā tamila, ithum TRX kathāwui chat, or ithum aruihon India li phaolāk miranga, kha ithumna chili course khui papama, ZOO deng, ZUU da, animal movement no hi. It's more than 3500 step no. Hiya. Chili ithum first batch papam phungai de, chi atam chi, ai, chili first batch de. Chipa chila. Chipa chi thāda intense workout sālāk kahaina chila. Thāda chithā chila theiphungra. Chipa china lasting sāmei papamei. Monghaina, ithumwui, ara bodybuilding vākhava, ava season ngavai wo. Vāngareoli chikha kap, mangareoli kha, kaikhava control sākatheibingva mathāleng pamei, thā khamor kasāshibing chiva, thāda, kato ithumwui. Pan, cake thāda pomshok kahai thāda, nang thādala pomshok kahaila lei papam. Kaikhava hithālaga thāda, hili vāshok kahaila lei papamei. Chi, thā, chi kachichāwui genetics khangachā ungda kha control masāngarok, ngarokluimana chi. Okay. Laga khangachā ithumwui asāli leida khalei khangachā original chi mahanungluimana. Chipa chi mahanungluimana. Laga main sāda ithum bodybuilding hi kaikha singphok ithum multivitamins, calcium sāi ungsingphokser do de. Chikhava ithum original va calcium, multivitamins kathā hi ithum shai shak kashak shaina produce sāmida leila. Thāda ithumna arui ara kharit rit khangpho mo. Ithum calcium kathā hi, vitamins kathā hi asāli ningchāngser mo. Ara chi shai china ngasāmhaila leila kahai produce masāla leila lungli. Thāda chithākhava chi, naoda bodybuilding nathum shāto. Bodybuilding reolaga asā chotawui action chi kazā pamshone, khuksao kazā pam, thāda chi ara chi, chiwui side effects eina wo chi. Okay. Chi, nature pamshon ithum ariva shailaga ngareoda khaleina da. Thāda chi lastly chi side effect chi aphatta mungna. Ngairon, ngairon, ngairon da chang. Zingkumna rarsang maman. Asānala khala answer mikā maman. Chi, chithāda kā maman hao kha fitness pa hiva. Thāda day to day life li. Okay. Shichinpailāka. Okay. Chikha ithumna thāda, yanglu aruihon hili ithum thāda awo ayik sānaobing, matheila park li yangda khalei chi. Thāda chi fitness vang mang no. Athum thāda ithumwui thingli thāda stiff sānahaibing. Thāda kaikhava ina hāngthāla ithum mental thāli stress khaleibing. Athum gym li vālaga workout na vāsā, laga ithumwui phākazā ringphākhavai vang, ithum metabolism strong sākhavai vang, yes, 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 immunity system strong sākhavai vang, hi, o hili fitness kono. O hithāpali focus sākhava, ithumwui mirinla sāngmei papamra, ithumwui thāda, kathāda hāngni khala, ithumwui ot sāda khalei, vāda khaleibing hila focus sāmei papam de, fitness. Arui, nawui certificate leida khalei hina, nawui degree leida khalei hina, na school kathāli, college kathāli ot masamphangpaila, apply masāpaila? Ai, samphangpai, apply la sāpai. Kha ina hāngthāla, masāngaila na ya? Masāngaila. Thāda chila freelance, khipāwui under li, khipāwui azingli lumpamlo, kachi ningkhan, zāngai kha zāpingai, vāngai kha ungngai ung, kachi kachichāwui ningkhan. Khava. Shamphat kahaiva na hi freelance sālaga pheisā kachungkha samphangda lei kajina va. Na khalatta ringshapda lei. Ringshapda. Ara nana, iniwui audience bing vang akha hāngmi kajina, hāngmiki kajipa na va. Bodybuilding eina fitness hiwui differences hi kha hāngmilu cho. Ha, aruina hānghaola, arui, ithumwui fitness pa hi. Aruina fitness kahāngpa hi, ina aruila athangla hāngpapamhaira. Fitness pa hiva ithumwui mirin kharing kharakli mathālāk eina focus sākhangasak no. Ithum mi malung vātzānahaibing hi, short temper bing hi, thāda gym li vālaga thāda workout vāsāno. Aggressive sāsā chi. Control sāmishap chila, fitness pa hi. Laga plus, ithum mind chi refresh sāmilu chila. Ot thāda shimli chākha pamlaga, thāda hi vā, hi vā, hi vā sālaga, thāda ning chi rilai rālaga, gym li thāda ning vākhala tailaga, horchamri eina shokhai. Ya, chiva chi, chithā chi, chi fitness va. Thāda mati khangpam shon chila fitness la maningmana. Kha phasā ning yang ringphā hi fitness de. Ithum thāda awo, thāda ithum avā vāruna awo ayibing hina ning ringphākhava zingkum sāngkhamei thāda okpai kha thāda. Chi papamna fitness hila. Ya, rāra, rāpapamla ithum arui awo 50 plus, 60 plus bing athum workout rāsā hiva digest mathāmei khavai vang. Kala, thāda season ngachei sālala makazākhavai, immunity system strong sākhavai, ithum metabolism thāla strong sākhavai vang. Main sāda chi, chili focus sāna. Kaikhanava thāda asā shape chi mamang khavai, rarai sālala. Ithum mikumo hi rarai khava asāla shape la mang mona wrinkle thā hi shokvaina. Kha chi mamang khavai, body toning sākhavai, body skin firm sākhavai thā hi. Ithumwui thāda maintain thālāk eina control sālāk eina thāda, maintain sālāk eina thāda khalei hi. Hithāli ila fitness pa hiva. Iva hāngsi kha ithum Tangkhulnao runu, ithum thāda kateili pam fitness pa hiva. Thāda focus sāngasakngai. Ava season la mangavamne. Okay. Ava zatpai shonna. Ara thāda fitness ya kha compare sāluisne. Ithum lui khavānaobing hi. Lui sāva atamliva zat zangngai shunde ithum hi. Chithāi. Thāda zat ngathor zai ko. Lui ot zangsā phalaga thailui shokzailaga wuk makangde. Ulta eina six pack rāshoklu jina. Ithum fitness bing pa hiya. Thāda chi hi ithum workout sāda khaleine jila. Yorpak singda khalei, tankui shumda khalei, uja thi kuitne jila. Chieina arui ithum fitness ina nala hāngda ithum VIBER da chang. VIBR hoi Vitality Reconditioning Exercise hi. Chiwui exercise hi kuit farmer wui eina shifting, racking hi chili kuit khuisai jina. Yorpak kasing, kasingwui posture, ithum tankui kashumwui posture, leivātha khangkāmwui hamla, chi chap papamne ithum lo kachā kathāda, lo kakhaleiwo, 20, 25 kilo da. Thāda chi fitness wui vang lākne thāda. Thāda chi, athumna chithāda ot sālaga, zatla hiya zatla, kha thāla wuk haksang mamnila, ava yang chi zatda khaleina. Yes. Ashee chili mayāsangserda khaleina, chikha ana zāsangda khalei chiva, ithum metabolism strong sāhaoda, pat, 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 digest sālaga, asāli mathāmeida, vitamins thālala, mathāmeida, spread sāda khaleina, chiwui eina yang leimei papam, ithum wuk kathāla tharmei papam, fitness tāpai kha aruihon, thāda ara ithum kaphung vākla ara wuk kakang zāvāle reda kakang cham lei samdei. Ai, ji sai. Ara wuk kakang cham. Ara lui mangrok. Lui mavangrok thumo. Lui mangrok. Chieina zingkum, zingkum kathā, zingkum hi nganui, nganuina, na, thāda kathila ara reiphok haine. Like, aruihon yanglu, zingkum thāda tharāda tharuk, tharāda shanaonala heart attack leiphok hailaga ara. Thāda chi, aruihon thāda naoshinao eina nala, thāda mawon sāthuingarok kahai kha, ithum thāda khararthotbing chi kathā leirikli jine. Aruihonli pa ko, achālakhawui mibingva, zingkum shāshā okthuila pamda khaleina da. Aruihonli khipā shākhala makarar. Laga ava pana. Fitness pa hiva, mathālāk eina focus sāngasakngai. Okay. Mirinwui vang mathālāk eina focus sāngasakngai. Rārāda khaleiwui vanglila, awareness thāmilaga chang, fitness vang sāngasakngai. Kha ithumwui body building pa hi rāluisi jiakha body building hi fitness wui eina kateo khangateiwo. Ai, kakhang runu, variation kathā kasā runu ngaraichā sire. Fitness eina aniwui kakhang pava. Kha body building pa hiva, main sāda thāda platform wui vanglo. Chiakhava ina thangkhang thāla. Akshida body building li zangki kaji hiva, machuk kazak zaklaga zangkine. Kha ithumla kha pheikar kayonhaoda khalei ithum thāda mayonse khailune. Ithum asā hi yanglu ara. Hi, oh, hili body building ora, hili fitness ora, ara, ithum hi thāda hāngshilāk kahaina ara thāda. Kha thāda ithum vang thāda work, thāda experience leisāhaoda chiwui ngamaina pamda khaleimane ithumla. Kha chieina body building pa hi zanglei jiakha, main sāda iwui Tangkhulnaoli hāngngai. Khiwuivang lei jiakhava ithum Tangkhulnao hiva mirinla ringphālāk kahaila mila maleila, mai government job sāsālapa avāvana, thāda khikhala, thāda, family background thāsālapai. Thāda thangkachida protein akhung akhali thingshing thingshat tanila. Thāda, company vā thishurda. Avāvala thangchi support masāmirar masai. Hāngsi jiakhava. Thāda chi protein akhung akha malokhameina shimkhur ungmavai ni nangda khalei point pava. Chieina chi mode va thāda fitness pa hi zatlu. Thāda ithumwui diet nao pa chi thāda harasla samphangda lei papam. Ithum organic food chak ramli samphang thāda chi shai. Laga thāda zatvākida khalei pa chi. Ringphālāk eina thāda zatvālaga shimkhurli laga khanangla mamipamra, plus awui vangla shongfala mashāmei papamra. Kha body building li vāzanglakhava, aram, kapngui haira, makapngui sālala side effect lei papamra. Aram naothei mang haila kachungkha lei papamde. Naothei mang hai. Naothei mang hai yang. Chili, preiva ngarāli. Ithum Delhi li, iva ithum Tangkhulli va arui shokta khalei pa ya, ithum Tangkhulli va matheimaka Delhi li divorce sāchung leide. Naothei mamimda, shanaobingna. Thāda chi hi main hi, main sāda kashokbing hi body building main shokko. Ithum thāda normal sālāk eina pamda khaleibingna kashoknina hi pa hiva. Preivabingna. Preiva, ithum body building pa hina. Preivabingli athum ningkachāng chi mamikhararwui eina divorce sāla kachungkha shok papam. Ina thang iwui sonao, ina hānghaola chang. Thāda athumla chi papam chi. Chieina chila ara chi, ina hāngthāla ara body building hi zangli kha machuk kazak zak phungle ithum Tangkhulnao. Khiwuivang lei jiakhava aram kapngarola. aram shainghaola, manghaola, manghaola, liver li ungsāzaora, lungs li ungsāzaora, ithumwui heart li ungsāzaora, aram ithum digest problem leihaowa. Digest, ya. Oh, metabolism digestion, ya. Pura shutdown sāmihaowa kina va. Ithum arui nungda iva digest ya chakshimei haida. Oh, pura thāda cut off sāmihaina ithumwui lara. Ara kichāchāna maintain sākina ara, ina maintain sāmala, iwui tākhanar. Da hi ara ithumli thāda shokhaoda iva, ithum Tangkhulnao rārāda khaleibinglila mashokngasakngaimana va bodybuilding pali va. Ai, zatlu, mazatlu da mahāngmana, zatkhaleilo, kha va khuntuk manga hi yangphungra. Yangzakzak, yangzakzak, study sākazakzak, study sākazakzakra, ishi shimkhurna ili thakrarla. O, ishi shimkhurna naoda mirin paida ili, ishi shimkhurna ili nganaovararla kajiva hi phaningphungra. Jiakha va ithum ayar shapshibingli compare masāpaikino. Athumva akha tekahai sāda athumva specialist haishon jila, khunukli thāda doctor specialist haishon athumva. Kha ithumli athumva, athumna phasā khamathā, athumli khi leida leikhala ji athum dark side story lengrokserda khalei ko body, ithum bodybuilding bing, ithum celebrity bodybuilding bing ya. Khunukli va akhava leiser makhalei maleimana. Kha chi athumna khi hāngra, jiakha athumna marketing zatda khaleina. Da chili ithum chili shikhuilaga athum thāda sālaga mirin kachungkha sāshuihai leili papama. Ngarui changva ithum Tangkhulnaova chithā chiva maleimara da shitsanga, kha thāda naoda sāngai sākhala khunuk khi, khunuk manga chi mathākha eina machukina akshida ari asāli zanghaiva mirin kathar haophokna da phaninghaokina. Iniu iwui mirin kacham chi mahanungluimara. Nana kayākha hanunghai sālala, kayākha nana khamna mahanungluimara. Akshi zatkahai chi, kui zatkahaina. Hanluiki maningmana. Asā china ari makapmana, asā china poshomna thāda. Muscle, natural muscle chi tight sākasā chi naoda vāchihohai tharan aphi rana, ahui rana, kui nghuipeda nungna khanghuila nghuipamra, chimang maningla ithumwui, kado, ithumwui yang kapang chi, chi kakapva athishurna yang kapangla mavāshungrarluimara. Jiakha bodybuilding pa hiva challenging sālāk kahai sports akhana. Ithumwui, like, ithumwui thāda sports teuliva bodybuilding hiva pura discipline te. Ana akshida cycle zatphok kahai. Hi shaira, hi zāra, hi mangra da khaida kapamna. Da chi, monga haina ana awui appetite chi mathāda mavāshaithuakha khikha shokpai, khipākha matheimana. Kaikhava kapmamān kava thihailaga leipapama. Chieina bodybuilding vāzangra kaji hiva thāda ithum Tangkhul iva daltuida hiva hāngshokna iva ngacheelāka, iva singhaokida ina khangko. Chieina iva hiva repeat sāshokna, machuk kazak kasākina. Chi maningkhava ithum naoda lupā 1000wui ot vākashaina lakh lakh vātāhaipa chi yam sāngasakngaina. Jiakha ithum Tangkhulnao hiva lansingwui pongliva pura ngazanlāka, ngazanlāk eina leida khaleina thāda. Chieina ina hāngda khalei point pava, ina akhala hāngluishita, fitness pa hili focus sāngasakngai. Katamla tamlu. Laga knowledge khuimamānlu. Laga fitness khi, bodybuilding khi, or athlete bing chi kathāda zatli, kathāda ngareoli kajipa hi, chiwui course pa chi khuikhava, mirinla shongfala masāmei papamra, earn kasāla ringphāmei papamra, kala ithum khanang kakazālila chungmeida ngākmei papamra, laga chimang maningla arui ithumwui zatvākida leida khalei ithum khanuithotbinglila thāda shongfala masāmei khar papamra, laga chimang maningla yanglu, arui ithum bodybuilding, rida nathum kachungkha sāpapamra, ithum corona li bodybuilding kachungkha thida. Jiakha ari kapamo. Kaphaokida ithum ari kaphaiakha sensitive sālāko. Ithum ari kaphaiakha immunity system hi low sāhaino. Da chi phat phat rāzāno, corona hi. Bodybuilding la kachungkha thipapam, arui ithum Rich Piana da. Nada theira ala corona atamla ala thipapammo. Da awui yanglu, a masai tangdala khangda. Bodybuilding, YouTube li, YouTube influencer li ana ningtharmeikap papam phung. A masai tangdala mashailu da khangna, masai tangda. Sāri kha normal sālāk eina, ithumwui oats kathā, ithumwui arui har kathā, harsā kathā, ithumwui lamb chop kathā, chithā chi nutritious sālāk kahai thāda chi shailaga semlu. Sākha nawui mirin, nawui mirin rin no. Khikha kasakla marāmara jina. A masai tangdala khan body building pro akhana hāngda leilaga ithum mina arui eina tangdala manganāsangla kap kafu, pita kafu ngarok kapamda khaleina da. Aruila kapda khaleibingwui athum khipākha khamashung tuila mamatuimara. Ithum sāi tangdala ithum khamashung tui mamatuikha athumna matuimi kaji ka. Chieina ina hāngda khalei point pava, ithumwui YouTuber bing, ithumwui pro level bing eina tangdala mashailu da, athum eina tangdala hāngda leikha, ithumna khisāda manganāki da athumwui tui je. Athumna pheikārla athumna kāri papamei. Ithum India li fitness industry hiva thāda aruihon rāphomde. Leida chāmphomde. Ai, leida, chithā, chithā, chithā. Leida chāmphomde, like, achālakha thāda ithum Sanjay Dutt rong athumna asā kasem thāda, ithum Bollywood thāla thāda athum papamnila, thāda chi atam chi khipāla masemnila. Vākhava ithum ramli, marikhangna lui vālu. Chiva chi thāda chi papamne. Lui khavai hila fitness papam. Ithum pheina zachang zatak leila fitness papam. Delhi li pampamlaga wuk kangunga ramngai khava wuk ngasuntailaga. Thāda chi kachākhalana chila thei papampai. Fitness vang kaoksang, fitness vang wuk chi teoksangla, kaoksang pam maningla. Thāda kathāda hāngni kha, pangsang khamei ri chili, ngazip khamei chili. Thāda chi iva hāngngai, thāda body building pali focus chāmsangsi ngai iwui Tangkhulnaobingliva. Okay. Education. Fitness pa nana encourage sāmei. Encourage sāmei khar, lairikla nana education kathā, fitness education thāla, tamkhui kha mailaga maiphā athang ina hāngpapamhaola. Yes, yes. Kathem thembingnala sir, sir jiakha maikānna ya. Ai, thāda mong chi, ai, ithumli post lākpai sir leira, ithumli, ithum thāda pamtangli kha thālala. Mong ai post kha click te. Fitness ithum influencer bing ya. Yes, yes. Arui thāda, aruila fitness bing influencer khamathā kachungkha leipapam. Fitness thāda mathālāk theibing ya. Atam kali kathā steroid sālu, o hi kaplu hi manglu chi khipākha concern masāmana athumva. Chiakhava theiya hina athum sāi tangdala. Chithākha chili ithumna mangmutona chili ithumna shurphai kachiva. Aremawui, aremava sāpapamhaoda. Phasā vāmathāki kaji mada direct chikhur vākpa zangserao kine. Laga na arui hi, nawui future plan hi kathāda machukda leikhala? Yo, future plan hiva, khimna thāda sākapamra vai. Thāda sāpapamra da. Mai thāda sākapamra ma. Ramvak unglaga thāda institute shokhangai, thāda khi kasā As ramvak hi institution shorek je, iva chiva mamachukpamna vai. Ithumwui condition hi yanglaga. Oh, condition chi ashi hānglu cho. Condition chi yanglu. Mong akha eina, mong eina gym hi mathālāk eina semhailaga, ambience mathālāk eina semhailaga eina, ithumwui interior thāda, ithumwui 5000 square feet hi, interior semangli, thāda 5 lakhs. Ot mazanglong ko je. Thāda ambience thāda khikha khikha thā sākasang jang. Na aram chili, nana gym mathāli jiakha na locker sangpaila maningla. Chili arui ithumwui Indian brand sāsanga Fitline kathāwui chat, Matrix pashiwui chat, Wellness kathāwui chat, ithumwui ayur kachungkha lei, fitness. Thāda chi, at least, quick machine, at least setup sāli, at least, thāda Indian brand kathā pa hi, at least 60, 65 lakhs sangkhinda. Laga chi transportation khunglu kaji chiva, ara luikhinda. Laga aram ina chili, hi-fi kasāda showui jola, mong eina ina leida. Membership avali lupā thingthing kha rārada phaningla. I chi question sāngai chiva chi. I chiva lupā thingkha chiva, avāvanala kachāng chithā machihoshokmei chiva thei. Chiakha ithum condition chi ngateola, di, ithumwui kharing kharakpa chi ya, chieina iva shore kachiva hiva, hithāda kachiva plan na masālāk, iva plan masāda leimana, masā thāda macho, hili pamlaga, thāda hili pamlaga client semkhuilaga thāda kharing kharak thāda sāmamān. Ya, ramlila khungla ungpapamei, kha ramlila unglala iva online class khuiyon pangpamei ya. Iva i kazat kakak tong online class na iva. Ramlila ungpampai, i ungpamkhala chili online class mipai, khikha mathāmana. Kha mong pa chi mathāmei, earn pa chi, hiva khi chungmeidala sāpaimei mo, extra chungmeida sāpai mo, chivang ni, chimkhava va, ramli ungpamlala online eina leishi sāpai. Kha sāngailala marakhali ithumwui ramwui net chi yanglu. Yes, yes. Marakhali va net pa hinala. Da hi fitness da thāda online kina ithum ramli problems chungnai wo. Net la mamathā, marakhali light la mungda mungkha hapta tālaga haina. Ai, chithā, chithā. Chithākha chi. Laga ara interesting sālāk kaji akha pana thāda ili interesting sānalaga nali ngahānngaina chi pana khikhala jiakha, Na hi fitness li zatmamanlaga, kathāda dukan vāsholi haola? Hi khararchan hānglu. Chiva jo. Khararchan nganāsa. Chiva jo, thāda. Ai, thāda. Sāyangsi da kasāmane thāda. Dress sāda kasā, thāda iwui, arui iwui brother-in-law ne. Oh. Ai sāsane. Dwarka chi, Dwarka li, khikha North East dukan leimada shai thāda chi try sāsane thāda, thāda zangsāmane thāda. Oho. Ai, dukan sāra dala focus lāk sālam sāphungmane. Oho. Kha thāda iwui brother-in-law na, ai, kha thāda try sāyangsi. Mirin pai da kha thāda, miva zinglok tui kateo freedom la samphang yangsi yo. Chiva chi chang, sālaga chi tāshok kahai sānoi no. Okay. Laga chi ngathor shong hi ot vālaga ngazin shong chivak tāpamao. Ngathor shong, pung 4li haophok. Chieina pung 1. Thāthāli ung. Li unglaga phonda chili tāhao ya. Chi unglaga ungphā, zat, kicha chila zat, kichana unghāngkhui fuko. Zatla kichana unghāngkhuira. Laga kachon kateoli hāngsikhuira, kachi pung 4li tāpamaora. Aha. Tāpamhailaga chi pung 10 marak khali mazatkha thāda. Mi maleikha chiko makhai kathā. Chikathāli tāpam kathāda shang. Kazatva zatta leila? Aruiva shotharna phai teomeimei thāda, ithumwui. Thāda mai thāda. Ai. Aruiva hāngshilākda leive, chiva. Okay, okay. Mai, ai, thāda, nana hapta trainer akha sāda thāda, chikathā ot sāda khalei thāda appreciate sālāk jida lei ya. Nana thāda, nawui mirinli thāda, apong kachungkha eina thāda experience sāda khalei, ina, thāda khi sāda khalei ya. Ina marak khaliva ithum client hi second hand khor thaiwo. Ungzang thangva, ungzang thangva de. Thāda chiwui thāda ningrin naolaga teowa zanglaga thāda. Iwui brother-in-law nala ngachon. Aha. Laga thāda ini ngarumda, thāda sāda khaleimane thāda. Naoda kathā sāni khalam themne. Okay. Cho, khanaowa sāda. Thāda iniwui viewers bingli matailāk eina shokrada khalei khanuithotbing. Thāda physical fitness vak vāngaida leida khalei, body building vak vāngaida leida khalei hili, nawui experience eina hāngchiphun ngai leikha, kha hāngchiphunlu cho. Yeah, arui, mai ko hāngngamwui viewers binglila hāngmilu yok, chithākha. Chimam maningla arui shokrada khalei ithum khanuithot, kala iwui thotbing, kala arui ithum khararthotbinglila hāngpapamreva, fitness pali focus sāngasakngai. Chikhava aruihon kashak kashaiva hiva thāda organic sāla, ithum ramai tangda leila organic hi masamphangda marak khaliva. Thāda chiwui eina fitness pa hili marmeida focus sāngasakngaiye. Chimang maningla ithumwui arui khanuithotbing hina thāda exam thāthā manglila focus la masāngasakngaine. Iva hi, iwui hivak palila teo focus sāngasakngai. Chikha hivak hila pheisā earn sāpai pa pa. Government wui thāda la samphang pheisā, mathāla earn sāhaiakhava. Chimang maningla, thāda khikha arui, athumna sāngaida marak khali, thāda, certificate thāda kathāda ngatan khalei chipa chi. Thāda theingai, khikha sāngaiakhava, ngaipava, thāda tamngailaga ithumwui apong matheiakhava, thāda ithumlila hāngrāmilu, ithumlila katom ming chonki kajipa chi ina viewers binglila hāngmingaiye, laga chimang maningla, ithumwui fitness hiva, akshida once na education akshi samphanghaiva, kuingatokli akshida sharp haiva, kazat mang mamra. Thāda na mathirang thāda na kuingatokli fitness kaji nana tamkhuihaiva, na kuingatok zangshon, sākha na naoda shokrada khaleibinglila, mathāmeida, or kashungmeida nathum tamchitheipai khavai vang thāda ina hāngngai. Ningshi. Chimala? Chimkui, ya. Nana thāda ina kaho hili mathān chithup eina ringphālāk eina rāzangkhamiva. Ningshi. Iniwui viewers bing hila kachangkhat, iniwui conversation chānphei kasā hi eina kachungkha nganākhui tamkhuihairara da machuke. Kala viewers binglila hāngngaipana, kachikathāna doubt lei, ngahānkhangai leiakha, ashangwui Insta la leida leiye, ashama ina link li thāda description li sangmira. Chieina awui, nawui phone number la mihaoga yo. Eiyo. Khim thamna ya? Mai. Phone number la sangmira, chili ali personally call sālaga thāda khangahān ngahānpaiye. Ningshinaire, atam kachida ina thāda iwui chānphei upload kasā hili, ithum Tangkhulnaobingna yangmilaga katom miching kajiwui vang kachangkhat ningshi ringphāye. Aja hila yangmilāklu, katom milāklu, kala like, thumbs up, kala subscribe sāmilāklu kaji chi yaruili hi hānglaga hina khangachang sāhaoke. Ningshinaire, shang yo. Ningshi. Oh, thank you so much, ha? Nali ningshi, ha. Kupaira arui.